Engka risalah pura ubaca, makkeda engka tau panrita, mappuasa, mappuasai, Pak. Sepanjang masa, tania untuk alena. Iyaro puasae untuk santrinya. Iya ko iye ipajokkae, manrasai guru. Manrasai guru sikola. Jadi dia itu berpuasa sesuai dengan jumlah santrinya. Jadi, iyaro puasana memang untuk naniakan memang tomi untuk natirakati santrinya, natarekaki istilahnya. Ya, termasuk tu satu tirakat itu, ini yang rahasianya ulama, Pak Bu. Iya ko engka anakta massikola ko siddie pesantren, ko siddi pesantren nonroi massikola, nengka gurunna okko tu kiainna. Tangga makkeda macinnaki ko makkuiro wijatta, iya ko Juma'i assidekkaki, tapi iyaronna kiainna tassidekkang. Taniakangngi pahalana koro kiainna, nappaki millau doang. Makkeda talengnga barakka'na iya tau panritae Puangnge, lokko wija-wijakku. Iyanatu ampai Imam Syafi'i, dia mensedekahi guru-gurunya. Iya. Tapi okkoro sikolae nonroie, sikolae nonroie massikola kan, biar ko pesantren, makkoro diniatkan. Iya. Jadi gurunna nassidekka. Namo je ro idi makkoto. Iya. Namo idi wedding mato pake ro. Itu disedekahkan. De na, tennia iyaro kiai bawa dui, tennia. Aja takkeda iyaro ustaz sele bawa dui, tennia. Massidekkami okko masigi'e. Tapi iyaro passidekkata iniakangngi appalanna lokkoronna gurunna anakta ro. Nah, ko makkapala Korangngi, guru penghafal Al-Qur'anna, itirakati asenna. Itarekaki anak-anak. Bersedekah diniatkan pahalanya untuk kiai itu. Mega tu mamalkang iya tu. Wettunna itanai Imam Syafi'i, makkeda magi nengka iko magala ko makkapala. Kau bisa hafal semua kitab-kitab gurumu. Aga jawabanna? Makkedai, karena saya mensedekahi guru-guruku di setiap hari Jumat. Namo de namega, namo 5000 mi, taniakeng. Pada-padamu itu ko to massidekka, iya tona tu ampai sitongenna ko to mappanre, mappanreki, iya tu barakka'na anrewe, Bu, lari lokki wijae. Kebanyakan. Iya tu nakkeda ko engka tau panrita, engka walli tama ko kampongnge, usahakangngi namo wae rinummu mi nainung, iyanatu ampai biasa engka bawa wae, naidoangi. Biasa tu tau panrita ko ulama khas itu, napacuru bami pajjello'na, de nadoangi, napacuru bami pajjello'na ko tu wae makko nappa ninung. Apa bettuangenna aga, purani winung wae putemu. Saya sudah meminum air itu. Alenni anakmu ninung sesanna. Jadi, de ninung to, napacuru bami pajjello'na nappa ninung. Kadang juga dia cuma kasih masuk tangannya begini. Termasuk kemarin saya perhatikan itu, Buya Ar-Rasyid Hasyim ketika kami panggil ke Sidrap, engka tau bawangi wae, de metto nadoangi ni makkeda pada di makkeda ibaca doa nappa iwarru, napacuru bami pajjello'na makkoe nappa nanu. Kenapa? Karena dia sudah meminum. Makkeda usahakangngi narekko engka ulama tama ko kampotta, tania bangsanaku yo pokoknya kan hutaba'mi, tania apa, ya ko ulama itu memang khas. Jadi ulama-ulama itu khusus. Kita yang begini ni sitongenna je musibah, musibahnya itu gara-gara media sosial. Kadangkala to tauwe melo magguru, iya pernah melo magguru ke ustaz viral, itu jadi masalah juga. Itu musibah. Padahal banyak ulama-ulama kita, utamanya di As'adiyah Sengkang itu banyak guru-guru kita. Itu masih sambung sanadnya dengan Guru Tasada. Makanya di tau Wajo'e upasengi, jangan pernah melupakan As'adiyah. Manrasaki itu. Bettuangenna sambungi terus ke situ. Makanya saya bersyukur di sini Masjid Jamiatul Khairiyah, gurutta pole As'adiyah itu masih selalu dipakai untuk memberikan nasihat. Nasaba ilmunya itu sambung. Sebab iya tu agamae sanad, Pak. Dena wedding terputus itu. Sisambung-sambung itu pole Nabitta matteru la yawa. Makkeda iya magguruku, iya magguruku, iya magguruku, gurutta Sada kan itu dari Mekah belajar. Langsung guru-gurunya itu tembus ke Rasulullah. Makanya murid-muridnya itu. Iya, jadi mesti tassambungi nasaba engka tau tama suruga tu melalui jalur syafaat ulama, melalui ulama. Jadi itu tau panritae engka tu wedding mabbere syafaat. Iya, jadi usahakan, tania tu Nabitta bawang di mabbere syafaat, tania. Korangnge mabbere syafaat. Anak makkunrai mabbere syafaat. Ulama memberi syafaat. Jadi idi punnai guru makkoro tapasisumpungi. Iya. Penghafal Al-Quran bisa memberi syafaat. Iya. Jadi aja takkeda Nabitta, Pak, tidak. Itu salah satu syafaat. Mega tu syafaat. Ya lalo syafaat ya kaminang makessing itu korang. Degaga kale syafaatna korang itu. Pak, namo syafaatna Nabitta, nonreseki to korangnge, ya seti korangnge. Apa iya syafaatna Nabitta, okkopi neraka nappa malao lisu malai. Kai patamaki jo neraka. Malao lisu Nabitta lao malai okko neraka natiki lao suruga. Iya ko syafaatna korangnge, de metto napatama ranaka. Iyanatu ampai engka, aga je urusanna orang muslim yang fasik, paboto. Iyaro paboto, iya narewa pole boto mangajiwi. Engka ga ko siwa makkoro, iya na pole boto rewa, tetap mangaji. Aga nabaca? Suratul Mulk, Tabaraka. Jaji ina iya suraewe purai lalo ko cilinna, nangkalingai kiai maccarama makkeda, iya ko mubaca Suratul Mulk, pappassalama iya tu. Wai, nabaca. Tapi paboto, muslim fasik, bettuanganna na jama matiro, jama-jama masalah. Tapi iya narewa, mangaji, gangka napala. Napala iya Suratul Mulk. Tabaraka. Sisenna mate, engkai malaika e melo callai. Dena melo Suratul Mulk koi callai iyo na tauwe. Apa engkai ilalenna, apa napalai. Makkedai Suratul Mulk, "Aja mucallai, engka ka ilaleng. Iya tu mucalla." Makkedai malaika e, "Naha, na iyana tu tau boto mi jama-jamanna, nasa cocok ni boto, tapi engka ka ilalenna." Laporo ko Puang Allah Taala. Podangi Puang Allah Taala ko meko callai. Iya memang to ko mucallai, taro nak massu dari salah satu surah di dalam Al-Quran. Ko engka ka ilaleng mumeccallai. Dan apa yang disampaikan dalam kitab itu. Makkedai Puang Allah Taala napodangi malaika, "Na aja nape mucallai." Coba kere. Tapi de wakkeda loki boto ta baca ti Suratul Mulk de. Bettuangenna syafaatna korangnge liwa tanrena. Iya, pappassalama. Makanya, iyana penting. Pentingnya ko masalah korangnge. Angajiki matteru, Pak. Karena orang yang meninggal itu akan dinilai sesuai dengan ayat terakhir yang dia baca. Jadi angajiki matteru, aja tamallo lisu mangaji. Tapangaji baca matteru i korangnge. Jaji iyako duami ayat tabaca essoewe, duana ayat, baja pasi talanju i dua. Bajanna silanju si dua. Aja taparewai, tabaca matteru mui. Jaji usahakan itu limanniaki untuk patemmai korangnge, aja na ramala bawang. Pak, mega to tu tau ramalang mi bana ngaji na laba na ramalangnge na tututi koranna. De, bacai matteru. Iyako tellu mi ayat tabaca siesso telluna. Iyako eppa ayat siesso eppa, iyako silampa silampa, bacai matteru. Nappa iyako lettu i Qul a'udzu birabbin nas, surat terakhir, aja tatutu i korangnge. Rewaki malai Suratul Fatihah. Baca Suratul Fatihah siba Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun, nappa tatutu. Makkiro, jadi aja tapalettu i makkeda lettu Qul a'udzu birabbin nas, sitongko korangnge. Aja, fungsinna magai supaya iyako mateki rewe mopi. Iyanatu ampai ko mappatemma korangnge hatamang ki to. Biasa ki mappatemma korang okko. Ko engka tau anak-anak acarana ka mappatemma korang, aga je rosanna? Mappanre temma. Ye, makkedai mappanre temma. Iyatu ko to mappanre temma, aga baca? Ko paccappureng. Rewa lo ko Fatihah to, nappa nala Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Kenapa? Nasaba mate kammai na de narewa baca koranna. Iyo poko makkiro sisambungi. Ah, iya matotu ipake ko sempajang, sujud paccappurengnge niakan memang ni massempajang. Padahal nak sempajang subuh ini akan memang ni untuk massempajang Juma. Jaji namo loki kantoro, loki dara, lo toki ko sempajang. Iya ko mateki, na mateki alaleng sempajang. Iya tu tau massempajang siterru-terru asenna. Iya matoro nasa makkeda sempajang teppettu. Iya matotu. Apa iya tatutui bere selleng nappa de tasambung idi na tau rogi ladde. Magai na ettana tu kosong. Iyo poko taniakangi untuk massempajang, sisumpuni matteru. Namukko ki pasae mate na mate toki sempajang. Namukko ki onro tinrota mate na mate toki sempajang. Apa makkuami tu sitongenna ko to melo jokka iya to tu ipake. Meki lo Juppandang. Makkeda ko ka matu massempajang loro. Makko ti apa? Itu napaseng ladde gurutta. Meko jokkana aja na iyaro lengnge murusu, tappa iyaro makkeda, "Okko ka matu naloroe." Biasana ko melo ka, "Okko ka matu Mangkoso, leppa massempajang subuh." Wita memanni ko Sate Seko ujokka, ko Mangkoso matu dapi massempajang subuh. Jadi, jokkaki, iya ko takko kecelakaangngi, okko lalengnge, makkutana bammi Puang Allah Ta'ala ko malaeka'na, padahal nissero, kada kenroi pole, kenroi mellau, nasab pole massempajang subuh ko masigi Jamiatul Khairiyah, melo illau Mangkoso massempajang loro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, sempajang nasalai, sempajang nangujui, passalama'i. Aja ko to melo jokka makkeda, "Kenroki le pamanre?" Ah, nangka tau jokka anre mi naurusu. Iya, aja na iyaro anrewe. Namo leko-lekoki, insya Allah. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Iya, iyaro tapake ya. Masigi tonroi jokka, masigi tangujui. Sempajang tonroi pammula, sempajang tonroi lettu. Supaya allalengetta sempajang mannennungeng. Iyanatu tau naseng makkeda engka tau, Pak, de nassikkiri, nekia sininna watakkalena massikkiri maneng. Apa iya muniakeng muillau massempajang, iya muallala sijongka ajemu muakka, siddi dosamu ilegga, ipatarakkai darajamu, itambai pahala. Jaji de namuassikkiri, namo de muassikkiri, tetap itu dimanci sikkiri. Apa iyaro jokkamu jokka lokki sempajangnge. Namo tarikan napasse manci sikkiri manetto. Ah, iyaro. Jadi anu riaseng sempajang teppettu. Namo koki pasae mate na mate toki sempajang. Namo koki onro atinrota mate na mate toki sempajang. Apa makkuami tu sitongenna ko to melo jokka iya to tipake. Meki lo Juppandang. Makkeda ko ka matu massempajang loro. Makoti apa? Itu napaseng ladde gurutta. Meko jokkana aja na iyaro lengnge murusu, tappa iyaro makkeda, "Okko ka matu naloroe." Biasana ko melo ka, "Okko ka matu Mangkoso, leppa massempajang subuh." Wita memanni ko Sate Seko ujokka, ko Mangkoso matu dapi massempajang subuh. Jadi, jokkaki, iya ko takko kecelakaangngi, okko lalengnge, makkutana bammi Puang Allah Ta'ala ko malaeka'na, padahal nissero, kada kenroi pole, kenroi mellau, nasab pole massempajang subuh ko masigi Jamiatul Khairiyah, melo illau Mangkoso massempajang loro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, sempajang nasalai, sempajang nangujui, passalama'i. Aja ko to melo jokka makkeda, "Kenroki le pamanre?" Ah, nangka tau jokka anre mi naurusu. Iya, aja na iyaro anrewe. Namo leko-lekoki, insya Allah. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Iya, iyaro tapake ya. Masigi tonroi jokka, masigi tangujui. Sempajang tonroi pammula, sempajang tonroi lettu. Supaya allalengetta sempajang mannennungeng. Iyanatu tau naseng makkeda engka tau, Pak, de nassikkiri, nekia sininna watakkalena massikkiri maneng. Apa iya muniakeng muillau massempajang, iya muallala sijongka ajemu muakka, siddi dosamu ilegga, ipatarakkai darajamu, itambai pahala. Jaji de namuassikkiri, namo de muassikkiri, tetap itu dimanci sikkiri. Apa iyaro jokkamu jokka lokki sempajangnge. Namo tarikan napasse manci sikkiri manetto. Ah, iyaro. Jadi anu riaseng sempajang teppettu. Nggih. Jadi iya ko tapake ro, insya Allah. Kenro-kenroki lao. Itu kuncinya. Saya kira ini yang engka kepakkutana. De to. Iya. Pertama begini. Iya, ko menre ni pakkatobba ko mimbara'e, nangka tau tanaiki, jangan dijawab. Itu diam. Karena itu diharamkan. Nasaba menjadi membatalkan sholat Jumat. Olo alena nabatal, aja nataccio idi. Iya. Iya, ko makkutana, ndak usah ngomong. Iya, masa gi makkutana ko mammekkoki? Iya. Iya mi ko makkutana na tuli mette to, marukkan itu. Dua-duanya batal. Iya. Kalimat yang boleh keluar itu adalah kalimat yang menyelamatkan. Engka palabai, apa salama, kega yaseng, to matangnga majjuma nangka tau jokka nangka bung mate yolona, nakkatobba tauwe. Iya ko tau buta, iyana de to makkada buttu yolomu, buangi no bunge, iyami ro dipasalama ro. Selain itu jangan. Jadi iya ko majjumai tauwe nangka tau mewaki ada aja temette. Ko makkatobba ite kecuali de topa nakkatobba. Iya. Makanya tu ampai ko melo i menre to ko mimbara engka dua tellu masigi itu menre baca iya tu hadis pole ko Abu Hurairah. Makkada iya ko menre ni pakkatobba ko mimbara dena nawedding to mabbicara-cara lino. Iya. Kadang engka itu, biasana ko kui Jawa, ko Kalimantan, ko tomi di kampotta, makkuramo, mokko makkoto, Pak Haji. Iya. Itu kan sitongenna yang kali ini pasang ya haddesanna itu. Kemudian yang kedua, sitongenna de' terlambat. De' mi tadapi katabbere pammulana imang, iya tu sujud tilawae, tania rakang salat, tania. Jadi, iyami ampai to sujud nasaba membaca ayat as-sajadah. Jadi, iyaro sujud e de'na terhitung rakaat salat, de'. Jadi, iyatu sempajang subuh e tette'i dua. Jadi, iya ko de' tadapi iyaro sujud tilawah ero, de'na marigaga. Tetap tidak masbuk itu selama de' topa naroko imangnge ko rakaat pertamana. Nasaba iyami ampai to sujud, nasaba itu ayat as-sajadah. Kaya ko subuh Juma'i makko isunnakengngi bacai dua surah. Yang pertama Alif Lam Mim Tanzilu, yang kedua adalah Al-Insan. Makanya di Alif Lam Mim Tanzilu itu engka ayat as-sajadana, makanya sujud tilawaki. Tapi itu tidak terhitung satu rakaat, tidak. De'na terhitung satu rakaat. Jaji engka to tu tau makalasi memang, natu kami to terlambat. Nasaba lampela dai tari jolo la yolo, pura pi sujud to tama. De'na terlambat masbuk iya tu de'pa. De'na kada terlambat. Apa iya tatambai ciddi genna itu tellung rakaat. Jadi de'. Jadi itu sujud tilawah tania rakaat salat, hanya sujud karena membaca ayat as-sajadah. Makitu. Jadi tania sunnana sujud tilawah ko subuh Jumat ya, sunnami membaca dua surah. Apa engka to tu imang napolo tellui. Nabaca Alif Lam Mim Tanzilu tapi ero napolo tellu. De'na nalai Al-Insan. Makkeda to panrita di kalangan Syafi'i itu, pada-pada mui ko de', pada-pada mui ko de' mupajokkai sunnah, apa sunnahnya itu yang baca dua surah. Jadi baca rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzilu, rakaat kedua matu Al-Insan. Itu yang sunnah kalau subuh Jumat. Iya. Jadi aja tapoloi makkeda cipolo na iyala, ibage tellui. Pak mega to tu makkeda, cau ije jamaah, baca malessi. Iya, Pak, eko pakkapala mo tu batena bacai manyameng yangkalinga. Iya, miko tania pakkapala biasa tu baca tappa ngalang-alang ni magani, ai maraji memang. Maderri ni maga tau sanna. Ya, saya kira itu ya. Ya, ya, Pak Sultan. Selanjutnya saya persilakan kesempatan kepada pihak ibu. De'na gaga apa? Mungkin ada pertanyaan. Tamani suruh, iya. Kalau tidak ada, satu saja yang sudah masuk suruh. Ya. Hah? Oh, masih bisa. Ya, silakan. Iya. Tapi Pak Ustaz, begini, karena biasa sekali terjadi ini, biasa ada tamu di rumah. Iya. Tamu de' to na begitu sih, tapi nadapi waktu. Nadapi waktu biasa bani tau ke masigi e, de' nanisseng makkeda, mana yang lebih afdal, ini tamu tetap diterima atau kita mungkin sholat begitu juga dalam keadaan rapat misalkan. Nah, iya. Waktu itu, jadi mohon penjelasan, Pak Ustaz. Makkisi tongenna iya. Okkoni tu tau panrita e tabbage pendapatna. Memuliakan tamu itu adalah kewajiban. Kemudian sekaligus sholat juga itu adalah wajib. Ketika bertemu dua hal seperti itu, makkalebbangngi tauwe okko masigi, naiya tamutta e, dena de'pa. Pangka meto tu tamu bettuanganna, apalagi kalau lama baru ketemu. Iya tau panrita, kebanyakan kita di Ahlu Sunnah ini makkedai tetap memuliakan. Silahkan duduk bersama dengan tamumu. Iya, apalagi kalau dia sementara makan. Silahkan duduk makan sama tamumu. Biarkan azan itu. Nasaba iya tu sempajangnge malampe wettunna. Iya. Iyami ko iyaro tamutta meni loro mappamula depa no loro nangka na assara'ni depa nadde, tamu masalah na iyatu. Suroni tudang mulo massempajang. Iya. Jadi memuliakan tamu itu dan tetap menjalankan juga ibadah. Cuma makkeda kami tau panrita makkeda de, olli lao masigi e mabbere jama. Kecuali purai mappasijama sempajang alena. Biasa to mapparamisi, tapi ya kalau ulama itu tidak. Saya itu terus terang, Pak, Bu, ketika di rumah kami ada tamu yang dari jauh, biasanya dari Kalimantan, ada dari Jakarta, kan masigi macawe pole pondok. Ketika datang tamu seperti itu, saya itu duduk aja sama-sama. Kemudian kadang iyaro tamue makkeda, "Ustaz, lo muki jo massempajang?" Saya akan berangkat sholat. Tapi iya ko de namette iyaro tamue, mattangangi manre, maccarita maga, dan itu membicarakan, kadang dia bertanya, saya tidak ke masjid dulu. Iya, saya tidak ke masjid. Itu karena memuliakannya. Tapi mega tu tau ka makkeda, "Wah, salah-salani tu ko makkitu, Ustaz. Apa masa rupa tauwe mupalai yolo, nappa Puang Allah Ta'ala mupalai, nappai monri." Sempajangnge kan kewajiban. Ketika bertemu seperti ini, ulama kita itu sangat longgar. Makkeda iya tu tamummu, nak, tidak selamanya dia ada di situ. Muliakanlah dia, karena itu juga adalah perintah Allah. Yang kedua, iya tu sempajangnge kan kamu pa wettunna. De to nakkeda sikanja-kanjana memang sempajang ri pammula wettue. Iya. Makanya tu sempajangnge, Pak Bu. Maka tu lampe wettunna loroe, tama pi atu assara'e napacappu. Malampe, cuma mega tau makkokkoe, iya natama wettue tappoe. Mano, tama tue, madosaki. De. Termasuk ko rapa'i tauwe, engka aga-aga persoalan umat mau diputuskan, na battauwe pappisau banni jolo, pura bangnge te lanjutkangngi jolo, selesaikangngi iyaro persoalan ummae. Pada mui ko tau mangoperasi, termasuk itu dottoro'e, aja lalo mattangangi mangoperasi na battae, nappa napalennai anunna naseng. Kalau jo massempajang, de, dahulukan dulu ini. Karena Allah itu membolehkan untuk mendahulukan urusan kemanusiaan. Iye, pala yolo jo selesaikangngi. Iko dottoro aja lalo musonti ite nappa ko lo massempajang. Iye, dahulukan, dahulukan ini. Memuliakan tamu itu termasuk perintah agama. Iya, jadi penting, ah. Tapi tania aja takkeda de to massempajang, de, tapi menunda waktunya sedikit, itu dibolehkan. Aja musalai sempajangnge. Iya, itu ko musalai na salah-salah. Karena waktu sholat itu masih panjang. Pammulanna, awal waktu itu pammase. Tapi melayani tamu dengan sempurna, itu juga rahmat Allah. Kan massamang itu. Jadi, massempajang matokko, pakanjaki mati batemu layani tamummu. Tapi engka to tu tau, Pak, tapalala rippa'na, iyana batte naseng. Iya, meka lo masigi, meko maccu-accu ko tu, ko tu. Sebenarnya jangan, itu. Iya, jangan. Jadi, bicara dengan memuliakan tamu itu penting. Saya kira itu, Pak, ya. Jadi, iya miko tamu pangelli, pabbalu na tuli monro lala matanna, tuli engka pangelli, tania tamu, iya tu setang. Itu, itu. Jadi, na tu nakkeda na melo tama wettu, iku pabbalu itu tu jolo. Iya. Atau siselleko. Iya. Akhir, saya kira itu ya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kita salat subuh.